Ака-суха вӗҫленсен чӑваш Акатуя тухать. Ӗмӗртен пыракан йӑлана юлашки икӗ ҫулта ӳссе пыракан ӑру та уявлать. Вӑл Шупашкара 500 ҫул паркра иртрӗ. Ачасене чӑваш йӑли-йӗркине ӑша хывма пуҫарса янӑ ҫак Акатуя. Кунта ҫуллахи лагерьсене ҫӳрекенсем килнӗ. Ача-пӑча уявӗ иккӗмӗш ҫул кӑна иртет пулин те вӑл ҫулсерен аталанса та пысӑкланса пырать. Малтан ачасем вӑйӑ картине тӑрса пӗр-пӗрне сывлӑх сунчӗҫ, ҫӗршыв тата чӑваш халӑх гимнӗсене юрларӗҫ. Пӗлтӗр ӗнтӗ пирӗн ҫак уяв пӗрремӗш хут иртрӗ. Унта Шупашкар хулинчи Мускав районӗнче вӗренекен шкулсен ачисем кӑна хутшӑннӑ. Кӑҫал вара ӗнтӗ пирӗн вӑл ҫак уяв хула шайӗнче иртет. Шупашкарти пӗтӗм хулари шкулсем хутшӑннӑ. 18 шкул хутшӑннӑ. Кашни шкултанах ташӑ, юрӑ, сӑвӑ калаҫҫӗ ачасем. Вӑл питӗ савӑнтарать. Пурте чӑваш тумӗсемпе тӑхӑнса килнӗ. Пурте илемлӗ. Ачасен Акатуйӗ аслисен уявӗнчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Пурте савӑнаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ тата спорт вӑййисене хутшӑнаҫҫӗ. Паттӑр ятне илмешкӗн йӗкӗтсем пӗр-пӗрне пир алшӑллисемпе явса ыталаса ҫӗр ҫине ӳкермелле кӗрешрӗҫ. Арҫын ачасем пурте хӑйсен вӑйне кӑтартрӗҫ. Хӗр ачасем те ахаль тӑмаҫҫӗ. Пӗрисем пулас паттӑрсене хавхалантараҫҫӗ, теприсем вара хаваспа сӑвӑсем вулаҫҫӗ. Шурӑ, шурӑ Шупашкарӑм, эс каймастӑн асамран. Сана эпӗ кӑмӑларӑм, хисеплерӗм ачаран. Эс ҫӗнелнӗ Шупашкарӑм, сартӑн мӑшӑр ҫунатна. Юрӑ хыврӑм эп, юрларӑм, саврӑм санӑн ыр ятна. Йӗркелӳҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ачасене ҫакӑн пек уявсене хутшӑнтарни тӑван халӑха йӑли-йӗркипе чӑваш чӗлхине те юратма вӗрентет. Эп чӑваш чӗппи, ҫавӑнпа чӑвашла лайӑх пӗлеп. Мамӑпа папа чӑваш, Хӗрлӗ Чутайран мама. Ҫавӑнпа лайӑх пӗлеп пуль. Кукамсампа, кукаҫсампа яланах ҫуллахи вӑхӑтра пурӑнса та ҫавӑнпа лайӑх калаҫап пуль. Ача-пӑча ырра курсан ырӑ пулать теҫҫӗ халӑхра. Акатуйне уявласа ӳсекен ачасем те ӗҫчен те маттур пуласси иккӗлентермест. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Шоклев.